ХӀа. Аха, кхера бийцал, хӀа, кхера бийцал, хӀа. Дада юха. Цара хьалаьцна хилла, хилли? Юха чу хьа ца лаьцна цара. ХӀа. Хьа хӀума долуш мотт, хӀа, хӀа. И чохь юха вахана, ваха меттиг боцура. Шайн контора чу вигна. ХӀа. И цхьаьна дӀавижа, цхьа сторож вижа, метте дӀа а вижайтина. ХӀа. И гӀазкхи тӀехула догӀу цунна дӀавахана. ХӀа, тӀаккха. ДӀавахача Ӏуьйранна цхьа мечиг ала хьаелла, цу неӀ хьаелла, ара а ваьлла. Шу дӀадаханчу хӀусам, яс хӀусамаш чохь буьйса яьккхина дац? Ца яьккхина, контора чохь. Конторехь яьккхина, дика ду тӀаккха, да? Конторехь яьккхина. Юха волавелла, Дала мила чӀогӀа бигина те, хӀунда те бохуш Ӏаш. И тхо чу хьайна гӀазкхи вуй. ХӀа. Цо аьлла, ларгой хьуна аьлла. ХӀа. Цуьнан дукха лараш ма яц. ХӀа. Оцу ларах дӀагӀо хьо аьлла. ХӀа. Цига дӀабигна хьо уьш. ХӀа. Оцу ларах бен шолгӀачу дийнахь делкъахь дада хьакхийча. ХӀа. Иштта лакха эвли, лакха, лакха хьайн тхо Ӏинначу эццахь гӀурбана гӀар бу. ХӀа. Тхо Ӏинал лахахь ду. ХӀа. Юха оцу НогӀамирза ала хилла шен кхаа йоӀе. Оцу дарен юххе гӀортарш. ХӀа. Цо шун мацалла далайтур дац. ХӀа. Цо дола дийр ду шуна. ТӀаккха и кхо йоӀ тхо долчу вахьа йогӀу. ХӀа. Оцу гӀурбане ша зумсо а волу дела. ХӀа. Шен юьртахо а волу, хьалабала, буха а бовде вайга вахьа бу. ХӀа, хӀа, хӀа. Иштта Ӏеш, и Кенистар, и Мухьаммадар шотой тхоьцам бу. Юха иш боллуча беттахь тхо юха цхьана кхечу хьаладаьхкина, ишколехьа. Оцу красный, оцу эхка дуй. Эццахь дуй? Оцу миноташка, оцу цӀе а. Да.